Tērā tētahi rōpū mātauranga ā-iwi hou te whakatūria mai rā hei whakawhanake ake i ngā taumata o te mātauranga Māori. Nō reira me kōrero tātou ki tētahi o ngā kaihāpai i te rōpū nei, arā, ki a Toby Curtis, māngai mātauranga, rangatira hoki o te waka o Te Arawa. E te matua e Toby, tēnā koe. Kia ora, Scotty. He aha te mahi a tēnei rōpū nei kāre i te mahia e te kāwanatanga hei whakawhanake ake i ngā taumata o te mātauranga Māori? Āe, kei te mōhio rā tātou ngā kura ā-iwi, ngā kura kaupapa, ngā kōhanga reo. Kei reira ngā kaiako e mahi ana i te mahi kia pāhi katoa wā tātou tauira. Ka titiro koe ki ngā kura Pākehā kei reira wā tātou tamariki. Ko te nuinga o rātou kāore e riro mai te tiwhikete tuatahi, tiwhikete tuarua, ā, tae atu ki ngā tiwhikete muri atu i wērā. Engari ka kite atu koe i ngā tamariki kei wā tātou kura kaupapa, kei ā tātou kura ā-iwi, e ngāwari noa iho ki a rātou ki te whiwhi i wērā tiwhikete katoa. Nā reira, ahakoa te kaha o te kōrero a te iwi, te minita, ko wai rānei, kāre rātou e kōrero ana mō wā tātou kura e kaha nei ki te āwhina, ki te hāpai wā tātou tamariki. Kia puta te ihu o te 85% o te hunga 18 ngā tau i te taumata NCEA tuarua i roto i te whā tau e tū mai nei. Koirā tētahi o ngā whāinga a te rōpū nei, engari, he whāinga tino nui tērā, nē? Āe, Me pērā hoki rā te titiro ki te, ki te, ki te kore tātou e titiro pērā te whānui, te teitei, me pēhea wā tātou tamariki e whiwhi ki wēnei tiwhikete. Ā, nā kōrua ka puta mai anei te kāwanatanga, ngā, ngā tari o te kāwanatanga, e me te mea nei kāore wā tātou tamariki e kaha nei ki te whiwhi i wērā mātauranga, i wērā taumata. Me mātua whai te rōpū nei i te tautoko a te Minita i ngā take mātauranga, a Hēkia Parata? Āe, koinei hoki rā i te rongo o āna kōrero ana i runga te pouaka whakaata, ā, koinei tana hiahia, Kia kaha ake ngā kaiako ana ki te mahi wā rātou mahi, kia piki ake wā tātou tamariki ki wēnei taumata. Engari, ka titiro koe ki ngā kura kaupapa, ki ngā kura ā-iwi, wēnei āhua kura kei reira katoa, me kī te reo, ngā tikanga, ngā āhuatanga katoa a tātou kuia koroua, e ngāwari noa ki wēnei tamariki ki te eke ki wērā taumata e kōrerohia ana tā tātou Minita o te Mātauranga. Ka rawe e te matua Toby, ka rawe hoki te whakaaro mō tēnei rōpū mātauranga hou, kia kaha rā koutou, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama. Kia ora.